Honte memi kinduanu keneponlong. MS Koila Matilem salong cooperative SO officer atum kahumridam. Singhason Youth Meet Kam Education Awareness Program amai kepadopon. Kardom pinia daba birta long penili sami mirina hansepi pinia birta ang ton pen cethanam sinang. Dokmoka Police Station along ke damtang therepo ni phai inkoira ke thomani honte memi kinduanu ke neponlong. Nona kaya hut muni datum kang hon kang jinso aning angthin awetangno. Me heno asai ke do anda ke klemo metangno. Me thanga le ke long jia phan marat mareng apia phan ke pathi pen ador ke do ason ke jor anta klempon tangno. Lason thak thak si ke damtang therepo ni phai inkoira ke thomani Dokmoka Police Station ke parlo ahawar along Raikom Saikhi atum pen ador ke do kinduanu ke neponlong. Bangso asaya long apo aso atum si Raikom Saikhi deng tingnang pon. Kachingnang cek madan sahu lapen aso po jiten sahu atum Rongmongwe Police Station ke parlo kad intia rong asor pusin pangtek pon. Bangso hud Raikom Saikhi atum pen karju kapito pon hud ke pachini dona tengki la bangso kinduanu hawra khat pen Dokmoka anti Georgia pan sikewan pusin bertari dunya. La bangso asaya long nahit karisma APS DSP Karbiang long SI Nilamoni Malakkar, OC Dokmoka PS, ASI Sujit Basumutarin, Lapen, Arisang Hotum Cherap Chetosi, Bang Soasai Pachun. News Report, Karbiang Long Live. Lakhaing Koila Pon Nilip MEC Constituency ke Parlo Koila Matia Hawar along Nongnam Kache Thang Plong ke Labang Sosai Hemalong Katsa Society Officer Kedamtang Karbiang Long Social Security Association Tihek pen Katsa Hampang atum Dipu along Perang Kiamai Kang Niahut Nili balong Koila Mati Lems lapen Chokihola Lems atum Kedamtang Aningkan penta Bang Pukang Wai Aron Bi Bemati Padode la si Chok Chepu Akoy Pilo Halaso hut ke jongpon son thomalam theke jongpon ke election pedo ponangji ration card ron ponangji lapen cell holders aphai pabat nangji pu so dak pen hangpon lo Laso jok office along lo pidam lo laso alo along ke jongpon ating ahok pera birta kachini jiapan cooperative society pen SO Heroes Intiapan ke tarlip jiapan nang toilo MS Koila Mati Lem salong non ke wangji pai pai chiklo pen lo te labang so alem salong aron ating pen election ke wangji pai pai chiklo ni phai ing koira khor ni malom election pedo ponpo so teng si kata ki bangala halo mane akim ni shareholder bana nai lapente full fledged isi tak BOD bana nai so teng si pun tawang lo lapente adak share melo dengan citong kang lo so teng ni report long lo tawang ke 2017 anengkan agosa cipto sekarang itu la full fledged committee bana lo bangke pro committee la sote menon ningkan po nanga chok lo senon peneng ningkan bangke agos ajik long bang alam itu chok la bangke po work group komite bane nangko sote ningkan kan lo ada dalam itu tamela non siar he poneng buda kami iman dolo lo jalan timang non hanekan bila non siar bangke ponangku busi hanekan lo dan teket bangke ration card pining busi ku helang tu Lapen share members at least jang mia chik loang bong ke thapatang ponpo lapen pabatu pok ko ansi shareholders ke ongma la ansi ke meloputa thanpon lapen ration card aron ponang jipu laki food civil supply atu maphan pachini pon thupo lapen long lopolote pi pon poputa pachini pon lapen office along arona ting pensi saido antami claim pon bomlo kadu kawe alo choklim lopusi ke tarli pen rata tu matheino thanpon piklang dam tha than nam tha ba complain tha po ajut kiding open ajok nili tum ta chingwai si ahok lo rada to makisung la pen rada to makemang ajo nili tum ta me katsa hamphanga song tum claim pilo la si pini nili tum katsa hamphanga song ahin pen ka complain ateng je Koila Mati Alems la pen nilip chukahala alems along ajo include pen lems a secretary inut bahani ek cepet hek pensi alang letum ning hang aling claim lo election padudi pin penalang tum officially record abang ke
oke alang letum office of recorder bank ke election ta pedu adlo pus alang letum ke langsung anat report ki bom lo na puson ajur kiding rada tum ta theklong se ningkan samse rada tum chingwai dun long lepin rada tum la puson vota me aron society a ekarona teng pen thang ta ke klem dun long ave pin rada tum batai ning samse da report si nilitum katsa ham thang song pen abangke la long nia lem sitame election pedovek nai pusini tum hang pon lo labang so ke hang pon ateng si pini di bualong head office atumpen office staff atum alang letung bangsi inquiry pedolo la so hut kat sa tiripi amai phu samson ingti kongchun bang joy rongpi lapen cooperative society office so heroes ingti lapen ari sangho atum lapen ms koilamati lems kongchun bang mohon singh teron lapen sangkelong arat atum chetong dum koilamati pen samson ingti karbiang long live Kedamtang teleponi phai ingkoira ke thomani Longnit Indoor Stadium pathuak lamalong inglong pokang thura song pen chapatir piponsi Singhason Youth Meet Camp Education Awareness Program mission pen katalon pon Bangso amai inglong pokang thura song amai phuson jutero na hin pensi mai charisi kongchun bang jir song timung pen mai ke phalam the than pachini pon Labangso Singhason Youth Meet Camp Education Awareness Program ke pado ponang ko kathe kupuson pensi inglong pomate Singhason hawara long ke do ke bang jilangar ni riso e janga tum ke charlia hin ke paprang dun thekji anpara ta kaching thor dun thekji ma aputhak mang ponsi bangso jai mek pedo ponlo loke charlia hin jong si ave lepute pirthelong e mekase lokason si nangman derji methang longri long pat sitami chirai kom thek thedeji lasi cepaduk cepalak pen sitami loke charlia bangke akenang sot pusi Dr. Lipson rong pi pen pherangke thengnu nang pachini dun ponlo tesemet labang so mai ke pini dele ke cheng kali ke dam tang kona ning kan dun me tum nang klem bom bang bom sta me ang bom tim la pula bena mat si initiative nang en bang of derlo ase pining pen ako lapuson loke charlia hin ke pa prang pon thege phan ko joine si inglong pokang thura song tumpen chepati ponsi ni tumpen nang klem ponlo lage ka break alam thang dali jasemet bangke logo charli atheme logo charli yong se ave uludang te ikai pulunang mante itum isia society masih itum dead elong rip same tum cerai komtek te ji make us location sinang mandek ji keng kete kokoson sinang mandek ji lapos ni tumakar i bangke Singhason atok anu kedo according year tum stame logo charli education wa bangke so light mate kathang bangke tur nangji lapen anu tina tum stame cepat duk cepalak pen stame bor ipon nang ipo lam pen sila bang somai ke bipon Bangso maya long alhi sarpo em Amar Singh tiso chopha lohi Dr. Lipson rongpi Longnit case a branch amai phu chunbang anparta pinangan manpeng aluhi atum chetong don ringti News report Karbiang Long Live Kiwangji MAC kili kalong Thansari constituency long pen songve mati independence pen ki thurdunjia bangphu Eldrin Pator rongkang thir polling station along vote kerega mai kangni Kilik nang tebok boma pora hut Karbiang long along inkoira trok constituency along prek jam arachari atum vote kerega mai nang kanglum tera sonsi dolo La sonsi Thansari constituency along ta non Kiwangji MAC bangphu kangwai along independent mati songve pen ki thurdunjia bangphu Eldrin Pator ta rong rup aluk ke dam do desang sepen vote kerega mai pedopon bomlo Halapunon ke dobom EM Prodip Dipusa ningkan krepho MAC high det pen EM ang hoyalong ta ingidon det apita rongkang thir polling station ke parlo raming hi wat tiso an parta rong pliara tatum kijunalang towar mesen ke charlia hem kawela pen se kachilang hem sub center pen chenglok sarkar akhi kelong dun de ajok non ke bang GMAC bang phukang wayalong Prodip Dipusa aphanki chirap chito dun thek thelopu ang thek chepaklang ponsi candidate kimi mate non ove kimi pen ki thordun jia bangphu Eldrin Pator along si chirap chito dun pupusi haladak arata tumpen ningje pon Kedamtang MAC election Prodip Dipusa phat nilitum pahai dun de nang kecak sekang ring nang pipo school mesen nang pipo kejunalang nang pipo tuar mesen nang pipo non puta election to that pen nilitum pha lahai nang kecak kapot teni etason
mate nang chini le pinason I phong da election ju det pen piniar ni si Pradip Dipusar je thelong le pela kasi la sona muni ra phan ke non phong non phong MSC election ke nelitum ke gut ke pithe ke asida nelitum apuling rong phodo nelitum apuling rong phong bong penda ipakta Pradip Dipusar phang gut pithe ke EM Pradip Dipusar phan apong pahai dun lo bonta nilitum thansari constituency ara da phan kilang le det pen pai pating po pating ason nang ki videra jok nilitum ove kimi penta ning che khangon AC kewang GMAC kili kalong arjab dun nang kok puputa Eldrin Pator pen ning che pon Athema labang sorong ke yo jin so me lang away towar away school hem away ka siksa kedang kewang katora benang anak kisung dolo labang sorada arong sorotu kacinta Congress sarkar adhu tabe benang lang litum towar cholang lo sitame thangnat kerap tawe non BJP sarkar adhu tame alang litum towar cholang lo tame thangna kerap awe alang litum hange chakang jume pipigi sitame akam hut ke haidar fikalang litum thang dawe do labang so dim long Pradip Dipusar labang so awar labang so long ria long ke alang li thang nat development of pide theda labang so rong ra pha la se alang li ke kachini ke Delhi labang Guwahati alang li halada French Berdam flat isi room do po tamedang dagarong rat hirong rat ke ladak ke chomuwe kijun muwe lang kosto tuwar kosto alone kisung na kachak na anana kisung andame alang li tum same chapadu pensi tuwar chulang bomlo Congress phan BJP phan arni tuwar chulang bomlo tame bahai de det alang li tum ka de det bahai de det dam de det la puson se ledang nang man bomlo la sopotsi pinali ning ki pung pensi nili owe kimi pensi tame independent pensi tame nili jungjung pensi tame karjab dunia bangke la lasin nili non true pensi tame nili la arjab kim nang koklo bangso maya long rong kang polling station ke parlo raming hi watiso la pen rong tiara da tum chetong don si independent pen ki thodon jia bangku Eldrin Pator phan vote kereka maya long RDP dun News report Karbi Anglong live Pinia berta ke lapan se kang tonik lo kardong